Bienvenue dans ce guide technique sur le Dyson V8. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre Dyson V8 fait un bruit bizarre, cela peut être dû à plusieurs raisons, notamment un filtre obstrué, un moteur défectueux ou des débris coincés dans la brosse. Ignorer ce problème peut mener à des dommages plus graves, rendant l'appareil inutilisable. Rassemblons maintenant les outils nécessaires pour cette réparation. Vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'une pince et d'un chiffon doux pour nettoyer. Assurez-vous d'avoir un nouvel élément de remplacement si nécessaire. Pour commencer, éteignez votre Dyson V8 et débranchez-le. Prenez le tournevis cruciforme et retirez les vis qui maintiennent le capot supérieur en place. Soyez délicat lors de cette étape pour éviter d'endommager le plastique. Une fois les vis retirées, soulevez le capot pour accéder aux composants internes. Vérifiez le moteur et la brosse. Le bruit provient souvent d'un objet bloqué dans la brosse ou d'un moteur qui tourne mal. Si vous localisez un objet, retirez-le délicatement à l'aide de la pince. Si vous devez remplacer le moteur, débranchez les câbles avec précaution en notant leur position. Les vis qui maintiennent le moteur en place peuvent nécessiter un tournevis plat. Appliquez une pression modérée pour ne pas endommager le moteur ou le châssis. Une fois le moteur remplacé, reconnectez tous les câbles et remettez le capot en place. Assurez-vous que tout est bien fixé et vérifiez que le capot est bien ajusté. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Une fois le capot refermé, faites un test pour vérifier que le bruit a disparu et que tout fonctionne correctement. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, pensez à nettoyer régulièrement votre Dyson et à vérifier le filtre afin qu'il ne soit pas obstrué. Un entretien régulier prolongera la vie de votre appareil et garantira son bon fonctionnement. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.